Ndagqibela kudala ukhe ndivakashele ekhaya ezilalini ngexesha lekhefu. Ngoku ndisuke ndanevalo ingathi ikhona into erongo eza kwenzeka. Unyanisile tata, noko ngoku sekulithuba. Inoba awusayazi nokuba umnyango wendlu yethu yasekhayeni ujonge ngaphi? Hayi, MakaLuyolo, sukuyibaxa. Ndiza kuthini ndingamazi umzi wam? Mna nomntakwethu singxamele ukubona umakhulu notamkhulu. Inoba baguge mpela ngoku. Nikhumbule ke bantwana bam, xa nifika ezilalini nizokolusa kwaye nisenge. Noko sekukufutshane ngoku, kushiyeke umgama nje ongange-kilometres ezili-100. Yho, kutheni kwasuka kwaxweba apha ezilalini? Kaloku kukhe kwabakho imbalela kwaye kwasweleka nemfuyo eliqela. Kowu, sangena madoda, andisakwazi nokuhlala phantsi yimincili. Yhu, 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 abantwana babantwana bam, kunini ndinikhumbula. Yho hayi, nibadala ngoku. Izani kumakhulu wenu anincamise esidleleni. Hayini makwedini, narhuqa iinyawo. Iyani kumakhulu wenu anithi manqa. Nitheni niyabonabona ngoku? Hayi, molokazana wam, ndikuthulela umnqwazi. Bahle abantwana bakho kwaye basegazini. Nomyeni wakho naye utyebile, uyakhanya nalapha ebusweni. Ndandingatsho ukuba uyawuze atyhile kuba ukhule emnyama. Inoba kunjalo mama. Izani kutamkhulu wenu anibambe isandla. Uyasiva isandla sikaLuyolo sigadalala, kuyacaca ufuze mna kwelo cala. Waze umoya wam wakhululeka xa ndilapha ekhaya kwaye kuphefumleka umoya ococekileyo.